кхайкхаде йоху хьоьга везачу вай Дала аьнна. Оха Чумаков Хьамзат хийла иза, Цицоев Ӏийса хийла иза, кхин а шайн болуш болу Ӏелим нах, шайн болуш болу дешна нах, шайна, шайша ахлу сунна вал жамаӀа бохуш маьӀ бетташ ма дуй шу, салафаш, салафаш бохуш маьӀ ма бетти аша. Шайша ахлу сунна вал жамаӀа маьӀ беттара тоьуш ма дац, хьо цигахь бохьа ву вац хаа дезаш ду хьо. Цхьаьний ван ховшайта вайга аьлчи, тӀаккха шуна охьадаккха кирах ца долахь, тхо хьаладогӀу шуна аьлча, цхьа а тайпана къамел аша хьатухуш дац, аша хабар хьадаш дац. Нагахь санна шу бакъонна тӀехь далахь, шу уьш чӀогӀа къонахий а далахь, шу уьш чӀогӀа ахлу сунна вал жамаӀа бохуш, Ӏакъидат бохуш дӀакхайкхош а далахь, тхо сунний бохуш болу Ӏелим нах бохуша, къамел даш ма ву Цицоев Ӏийса. Хьо сунний Ӏелим саг ву вац хаа ца деза, ваха хаа ца веза. Цхьа а саг кхуза ван а ца везаш. Хамхоев Сунядинна эладита дийциний, цо хабар дийциний, и диний, важа диний, ва шуна ма Ӏовдал хета кхузара нах. Аша баш болу хьехамаш интернет чохь ма бу. Чумаков Хьамзат, хьо ма ву, лакум динукум валия дин бохуш, хабар дуьйцуш Ӏаш. Хьо ма ву, хӀун аьлла цунах, хьаьжи мурдаш, уьш битал овш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дац цаьрца гӀуллакх. Лакум динукум валия дин. Хьенан хьокъехь доьссина ду лакум динукум валия дин? Ахьа боху, хьо такфир даш вац, хьо куфрал тӀедеркаш вац, хьо ширкал тӀедеркаш вац нахана боху ахь. ХӀокху хьан хьехамехь ма ду, каждый второй окху республикехь ширк даш ву ас олахь, со бакълуьйш вац, я вру, потому что я занизил бохуш, маьӀ беттачуьнга хьо ма ву. ТӀаккха хьан хьехамаш бу оцу чохь берш. ТӀаккха Боров Мухьаммад-Башир, тӀаккха хьо ма ву улухӀия, рубубия, тӀаккха сифаташ бохуш Ӏакъидат кхаа декъе декъа а декъна, Ибн Таймия, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб, церан Ӏакъидат жайнаш, церан лар, тӀаккха жайна хьа а дина дӀахьехаш Ӏаш. ТӀаккха иштта Цицоев Ӏийса, Ӏакъидат дуьйцуш бохуш долу шайн дурусашка хьовса, шайн маьждиг чохь шайша нахана дӀахьоьхуш долу шайн дурусашка хьовса. ТӀаккха мила ван веза кхуза тӀаккха аша цхьаъ элира бохуш къамел дан? Шу хьан гуш ма бу оцу чохь. Аша хьадаш долу къамел, аша хьехам, аша бина болуш болу хьехамашций, аша баш болу хьехамашций цхьаьна догӀуш дац и къамел. Цундела устазе кхайкха мегар дац, иза ширк ду, тӀаккха Делан вошана кхайкха мегар дац, иза ширк ду бохуша, маьӀ бетташ берш шу ма бу. Устазах Дела ве оха бохуш санна. Устазе кхайкхар бахьана леладар никъ ду, со Деле веха боху никъ бу цунна. Дуй даций вай дийцахь, охьаховшур ду вай, дуьйцур ду вай, шу далилаш а девза вай, аша хӀун дуьйцу а хаьа вайна. ТӀаккха шайна тӀаьхьахӀоьттина болуш болу эзарнашкахь нах бу боху аша. Дика ду, и эзарнашкахь болуш болуш нахана шайша бакъ хилар дӀа хӀунда ца хоуьйту аша, цхьана диалоге ваха а хевшина? Шайша чӀогӀа бакъонна тӀехь хилча, шайша чӀогӀа къонахий хилча, шайша чӀогӀа, тӀаккха, лоьмаш хилча, ван хӀунда ца ховшу тӀаккха? Тхо хьала ма догӀу аша аьллачу меттехь. Дика ду, тхоьца охьаховша ца лаьа шуна, ца лаьа шуна, масала, шайн мохк юкъе ма гӀерта боху аша. Собар дел, шайн махкахь болчаьрца хӀунда ца ховшу тӀаккха охьа? Цига дӀа хӀунда ца ховдайо аша шайн бакъо? Эзарнашкахь нах аша тилбича, и нах жоьжахати чу бахарна, шу довлий теша тӀаккха дакъаза? Шу ца довла тӀаккха дакъаза? Зикар хьокъехь аша дуьйцуш долу къамелаш хезна, кхечун хьокъехь аша дуьйцуш долу къамелаш хезна, тахана къест ма къест вай цхьаьна хила аьлла бохуш къамел до аша, вай нах боькъу бохуш къамел до аша кхечара. Нах боькъуш берш шу бу, шу бу нах боькъуш берш. Нах шайша дӀабина болуш болу хьехамашца бекънаш шу бу, тобанаш йинаш шу бу. ТӀаккха тхо ахлу сунна, тхо сунни долуш долу Ӏелим нах бохуш, шайна тӀе пӀелгаш а хьежош, нах бидӀат охьалу лоруш берш шу бу. Цхьаммо а, иза Америка яц открыто еш. Долуш ду иза, гуш ду иза. Шу къамелаш ду шуна тешалла даш дерш. Цхьа а саг вац кхуза ван везаш. Шуна ма чӀогӀа хьекъал доцуш нах хета кхузахь берша, цхьаммо цхьа хабар дийцичи, цхьа нах управлять баш, ишарш даш, манипулировать даш, гӀуллакх ду моьтту шуна кхузахь? Дац. Аша тилош болуш болу нах, аша шу тиларший, аша нах тилбарий, аша тӀедехкаш долу ширкаллий, аша тӀедехкаш долу куфраллий, аша бидӀат охьалу бу бахарий легашка хьалакхаьчна нахана. Цундела вай боху шуьга, Ахьмад бин Хьанбал бохуша, Ахьмад бин Хьанбал цӀераш ма яха, шу Ахьмад бин Хьанбал Ӏакъидатехь дац. Мазхаб дайшин цӀераш ма яха, цу мазхабаш бохуш дерг даш бац шу, цу мазхаб дайш бохуш дерг даш бац шу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шуна Къуръан дуьту, ша шуна суннат дуьту бохуш долу хьадисаца уллехьа, иштта сахьихь долуш хьадис хьадеана хьуна, Ша шуна китаб дуьту, ша шуна шен доьзалш буьту аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь мел болуш болу элчан доьзалша, хьан барт бехьа Ӏовша, Маккара Мадине кхаччалц цига чохь болуш болу элчан доьзалш, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь хьалоцахь, хӀинца, тӀаккха хьуьйра Марокко кхаччалц хьо чу воьдахь элчан доьзалш, шу муьлш бу, муьлхачу Ӏакъидат чохь бу, шу тӀарикъат къобалдеш буй шу, тӀаккха вирд къобалдеш буй шу, тӀаккха устазе кхайкхар къобалдеш буй шу, шу муьлхачу Ӏакъидат тӀехь бу шу алахьа, берриге а хӀинца хӀокху Нохчийчохь а, ГӀалгӀайчохь а болуш болу нехан Ӏакъидат чохь бу шуна и нах. Бац аш дуьйцуш долу, аш кхайкхош долчу Ӏакъидат чохь. ГӀалгӀай бохуш цӀераш ма яха, вай гӀалгӀай бац буьйцуш берш. ГӀалгӀай къоман тӀехьа а ма леташ, тӀаккха ахь боху, шу выступленеш еш болчара а боху, цхьа единицаш дӀаяьхначул тӀаьхьа берриш тхо бу тхо. Шу муха бу? Чумаков Хьамзат, хьо вац каждый второйчо ширк до аьлчи, я занизил бохуш дерг. Шун дош аьлча дерриг гӀалгӀай къам оскорбить йина бохуш дерг. ТӀаккха ахь шайн къомах каждый второй ширк деш верг лоруш хилча, гӀалгӀай къам мича доьду тӀаккха даха? Шу муьлш хуьлу тӀаккха хила? ТӀаккха шу ерг противоречие хуьлу шу къамелехь. ГӀалгӀай, нохчий бац вай буьйцуш берш. Вайнехан къам ду вай. Вай цхьа мотт буьйцу, цхьа гӀиллакх ду, хьашал а долуш. ТӀаккха вай, хӀун аьлла цунах, дӀа а кхин хӀума ца хилчи, цхьа хӀума лара мегар дара аш. Шу ислам дин чу бохуш, шу ислам дин чу бахкийна хила волуш волу, бахьана лелийна хила волуш волу, Илсхан тара Хьажа-Дала къайле цӀа вевзина, Дела вели а волуш, элчан варас волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Дела реза хила, тӀаккха Хьажина, оцу Хьажас дуьххьара шуьга, шу ислам дин чу баьхкинчул тӀаьхьа, тӀаккха цигара хьа шу долуш шуна юкъахь массо а хенахь дин хӀун бахьана долуш лаьттина? Дела хьахавар. Дела хьахавар тӀехь вовшах кхеташ. Вай ца буьйцу хьуьйла цхьа сакхте къамелаш деш болу нахий, и нах ма оха тхаьш, тӀаккха вовшах а бетталуша, Делан китабаца а, суннатца а ца догӀуш долуш долу, устазан тӀекхиссина долу къамелаш оха тхаьш цӀандеш ду. Амма аша дин устаз болх, эвлаяий болх аша емал беш хилча, шун дош хезаш ца хилча, аша лелош ца хилча, аша эвлаяаш къобалбо бохуш, аша хабар дийцарха, цунах хабар бен хӀума а ца хуьлу цунах. Цундела оха шуьга кхайкхам бо-кх бакъонна тӀе бахкар. Цхьана бакъо йийца охьаховшар. Охьабаьхкина, хьалабаьхкина цхьа а новкъа хӀума дац. Аша аьллачу хенахь хьалабогӀур бу, аша аьллачу метте. Аша хабар хьадичахьана. Хабар хьадан цхьа а хала а дац шуна. ТӀаккха аша аьллачу метте тхо хьаладогӀур ду шуна. Шуна луъучу хенахь аша аьллачу метте. ХӀан, тхо охьадогӀур дара боху аша, охьадуьйла тӀаккха. Оха тӀелоцур ду шу. Цундела, цу тӀехь вай къамел чекхдолу. Веза хила волчу Дала бакъо толайойла, Веза хила волчу Дала тиларах вай Дала лардойла, Веза хила волчу Дала, зенах, зуламах, питанах, сийсазаллех ларбойла-кх бусулба нах. Элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, толадойла-кх Веза хила волчу Дала. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.